ווען דו ווייסט וואס צדיקים פירן זיך אזוי, דאס געטרויט זיך אפילו צו רעדן. צו רעדן. ווייסט יעדע זאך וואס צדיקים טוהן, טוט דאך נאך המון עם. וועגן דעם האט ער דאס. המון עם האט זיך געגייט מורא געהאט. אז ס'וועט ווערן די גאנצע. אז ס'וועט בטל ווערן מצוות ווייל די זיידע האט נישט געטארן. יא. דאס אמאל זעה איך אז ס'וואלט געווען טויזענטע וואס טוען דעם מנהג וואלט די פרייזן געפאלן. וואלט געווארן כאטשיג. וואלט געווען א כוואליע. נישט יעדע זאך קען מען נאכמאכן, נישט יעדע זאך. נישט יעדער קען נאכמאכן. יא נישט יעדער. ס'איז א באזונדערע זאך. אבער ס'איז דא געוויסע זאכן וואס מ'דארף יא האלטן, אלס מסורת פון דורות, אפילו מ'האלט זיך נישט אין די מדריגה. מנהג אבותינו בידינו, האלט אן, זאלסט געדענקען אז דו ביסט נישט דער מחדש פון מנהג אבותינו. טו עס נישט על דעת עצמך. קען איך זאגן אז איך מאך יעדע זאך נאך פונעם זיידן? קען איך דאך נישט זאגן. די תורה האט געהייסן מען זאל נאכמאכן, יעדער מענטש דארף דאך אויסוואקסן פאר זיך, א תלמיד חכם. דארף וויסן ווען יא און ווען נישט. וויסן וואס ער טוט אויף. עס איז דא זאכן וואס מען פארלאזט זיך אויפן אבות מען וויל נישט משנה זיין ווייל נאכדעם ווייסט מען נישט ווי מען פארט אפ. יא. דו פלעגסט צו זאגן אז זיידי פלעגט אסאך מאל ווען ס'איז ארויסגעקומען די מונקאטשער מנהגים האט ער זיך דערמאנט אוי יא ביי אונז האט מען זיך אויך האט. דאס איז אן עקסטערע שמועס. ווען מען האט געדרוקט דעם דרכי חיי ושלום, טייטש מען פלעגט בראכן אסאך אריינצוקוקן דארט. יא, עס אלע רעביס. יא, אסאך, זאג נישט אזוי געווען דיין. אבער איך האב אמאל געפרעגט, זאג איך, זאגט ער, ס'איז דאך געווען א מלחמה אינצווישן, זאגט ער, און ס'איז פארגעסן געווארן זאכן, זאגט ער, איך קוק דארטן, זאגט ער, און איך דערמאן מיך זאכן וואס איז געווען אמאל. זאגט ער, ווייל ס'איז נישט נאר דער צדיק געטון, אסאך האבן געטון. אנדערש געטון, אבער בפרט די זאך וואס די ליטווישע ישיבות זעען נישט, לאמיר זאגן די נוסחאות פון אשכנזי חסידות, זוהר, די ישיבישע וועלט איז דאך נישט קיין שייכות צו דעם, מען רעדט נישט פון דעם, און יא ווי זאגט מען תוספות אין זוהר הקדוש, איז דאך א זאך וואס די קינדער דארפן אויך זען. ניין ער פלעגט זאגן אז ער דערמאנט זיך זאכן וואס ער האט געטון. ס'גייט אים אין לעבן פסח ביינאכט, ער גלייבט אמונה שלימה, דער אייבערשטער רופט צאם די מלאכים און ווייזט צו די קינדער. דאס האלט, דאס גיט אריין דעם טעם, דאס גיט אריין א טעם. וויפיל וויפיל אידן וואס איז געווען? ליובאוויטש איז געווען אלס פארנומען מיטן פיפטן זון, ער קומט גארנישט צום סדר, נאך א פיפטן, וואס ענטפערט מען אים? דא פנקס כהנים, די כהנים בענטשן, ס'דארף ברוך השם פון די כהנים, אבער ס'איז דא אמת'ע מוסדות, ס'איז אפילו נישט אין בית מדרש יעצט, און די ברכה קומט צו זיי אן, אזוי איז יעדע זאך וואס צדיקים האבן געטון, יענער ברויך טאקע אנשי מוסדות, ער ווייסט ער איז אן ארבעטער, איך ווייס ער קען נישט אלעס נאכמאכן, אבער ס'קומט צו אים אן השפעות און ירושה, איבערהויפט די חסידות לבוש געהאט א גרויסן כח. מנהג אמעריקא שפארט זיך פון די נורסינג האום. ס'איז געווען א חסידות. עס איז געדרוקט נאך אהרן טאלץ. האט געהייסן נאך רבי הערשל ליסקער עס איז האט געהייסן פרידלענדער? דאס האט מען געכאפט. ליסקער האט ער געהייסן. יא, הערשל. זיכער געווען אין אונגארן אסאך הערשלס נאכן נאכט די ניין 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 ליסקער אייניקל. ליסקער אייניקל געווען אויך. יא יא משפחה. און ס'געווען אין מונקאטש איז געווען קאנדידאטן איז געווען אסאך אויף ווי. דעמאלט איז געווען א חשיבות. סוף כל סוף מיין איך אז דער זיידע מיטן מנחת אלעזר זענען געווען בידידות. די ערשטע פלאץ יעצט איז דער שייך אייגענע קינדער. שטארק. אסאך יארן. האט ער אים געגעבן. כ'מיין אז דער זיידע מיטן מנחת אלעזר זענען געווען ידידים, מיט די אלע מעשות. זיי זענען שטארקע ידידות, ס'דא אסאך. זיי זענען געווען, זיי האבן זיך געטראפן, יא, און ביידע גרויסע קענערס אויך, און קעפשטיק. זיי האבן געהאט וואס צו, זיי האבן געהאט וואס צו רעדן. ער איז געקומען קיין ליסקא אויך דער מנחת אלעזר. אויפן ציון? ער איז געקומען צום צום זיידן. צום זיידן. ער האט געוואלט האבן א פונעם רמ"ח פרי צבי די געוואלט עפעס האט ער געוואלט האבן א קאפי פון די יא אין די יא אין די שערי ישע האט עס נישט געוואלט געבן עפעס האט ער געוואלט בארגן איז ער געקומען עפעס זיך אליינס איבערגעשריבן דאס איז געווען. דאס מיין איך האט אליין איבערגעשריבן. יא. ס'איז דא אויפן טל חיים אויף תורה איז דא א שיינע הסכמה פון דרכי תשובה. יא. א שיינע הסכמה. אבער טאקע א לומדיש ספר אויכעט. דער טל חיים אויף סוגיות איז זייער א לומדיש ספר. די היינטיגע דור פארשטיי קען עס נישט אזוי משיג זיין. ס'איז געשריבן בקיצור, ס'איז אמת, ס'איז געשריבן בקיצור. דרך הלימוד איז אנדערש. יא. זיי האבן געקענט כל התורה כולה. עס איז אן אנדערע, איינער האט אמאל געזען דעם זיידן טל חיים גיין אויפן אין שטוב א לאנגע זמן, און ער זעט אויס נישט געווען קיין גרויסע בר הכי, גרויסע חכם, דער רבי זאל מיר מוחל זיין, ער דרייט זיך ארום אין שטוב אפאר זייער א שטיק צייט און קוקט נישט אריין אין א אידיש ספר. געזאגט מוסר, ווי איינער זאגט וואס איז? האט אים דער זיידע טל חיים, אזוי איז נישט געווען שארף, האט ער געענטפערט, זאגט ער, ר' איד, ס'קומט א צייט, זאגט ער, וואס מ'דארף צו קענען לערנען אז מ'דארף נישט אריינקוקן אינעם ספר. אוי וויי ווי אמת עס איז. אזוי האט ער געזאגט, מ'דארף נישט, מ'דארף קענען קאכן אביסל. אין די צייט איז די ישיבה דארף מען אזויפיל אנזאפן ספרים און זאכן וואס ס'בלייבט מחשבות און ספיקות און. בפרט ליסקא איז דאך אויך אזוי געווען ביז ס'איז געווען אביסל מיט די שמות מיט ענינים גאר אסאך. יא געוויסע שמות. טל חיים האט אויך דאס געקענט, ער האט אויך דאס געקענט. דעם זיידן נעבעך זיך רוב חביאים פארלוירן געגאנגען אין די קריג. איבער די קריג צייט? אין די קריג צייט. דער שער הישר ער האט נישט געוואלט דרוקן בחייו, מיין טאטע פלעגט זאגן זאגט ער דאס איז געווען די פארצייטישדיגע ענין נישט צו דרוקן בחייו, מיין טאטע געזאגט, יא, מיין טאטע געזאגט נאך אזא צווייטע וועלט מלחמה גייט שוין נישט אן דער כלל אז מען זעט וואס איז שוין פארלוירן געגאנגען. יעדע זאך איז שוין יעצט איבערגעבליבן מצוה מאש. תהילים האט ער געדרוקט. האט אמאל געזאגט. ער איז געווען א וויזיטער נאך ר' שיע גרינוואלד. איז ביי מיר אויך נאך געווען א וויזיטער. יא דאהי. אין וויליאמסבורג. אין וויליאמסבורג יא. חוסטער רב. יא ער איז געווען א חשוב'ער רב, ער איז געווען שיין דער געווען א געלונגענער מענטש. בארא פארק די דרשות האבן שוין געווען איין אדרעס פון חוסטער רב. יא יא, איך האב אים געקענט גוט. ער איז דאך געווען א משפחה אויך מיט מיין רעבעצן. פערסאנעליטי ווי מ'זאגט. יא יא. פערזענליכקייט. יא. די מזל האט ער נישט געהאט צופיל אבער אבער ער האט געהאט וואס צו פארקויפן. האט ער מיר אמאל געזאגט אז ער איז. א מנהיג געווען אויך. יא ער איז געווען א פערזאן. זאגט ער אז ער איז אמאל אלס אינגערמאן געווען אין ליסקא אויף די סיבה. און שפעטער האט ער זיך גענומען דעם טאטענס א ניס. איז געווען נאך די מלחמה האט ער חתונה געהאט. איז געווען יונגער פון אים. נאך די קריג האט ער חתונה געהאט. שוין האט אמאל געזאגט זאגט ער כ'בין געווען אמאל ביי אייער זיידן זאגט ער ער איז שוין געווען גוט זאגט ער קומט אהער חוסטער רב איך וועל אייך ווייזן מיין פארמעגן האט ער געמיינט ער וועט אים ווייזן עפעס א ירושה בעכער איך ווייס אן אנטיק. נעמט אריין א ספרים שטוב, זאגט ער, מאכט אים אויף צוויי שאפונערס צווישן די ספרים, און געלעגן כתבי ידות פונעם זיידע. זאגט ער, און ער פרעגט אים וועמענס כתבי ידות איז, דאס איז מיין הארעוואניע. אזוי האט דער זיידע זיך אנגערופן. זאגט ער, איך בין געבליבן שטיין, זאגט ער, איך האב שוין געזען אינדערהיים כתבי ידות פון גדולים, האט דאך געשטאמט אויך פון דא. זאגט ער, אזאנס האב איך נישט געזען. זאגט ער, דיין טאטע זאגט זאגט ער, ס'האט געקענט, זאגט ער, היינט ווייס איך וויפיל כתבי ידות א חיבור דארף זיין, ווייל ער האט דאך שוין נאכדעם אויסגעהערט, זאגט ער, ער האט נישט מגזם געווען, דארט איז געווען זאגט ער פאר צוואנציג דרייסיג ספרים, זאגט ער, סחורה, זאגט ער, גאנצע ביכער פון כתבי ידות, זאגט ער, דאס קאלט דאס, זאגט ער, דאס האב איך אויפגעשריבן, דאס איז מיין הארעוואניע, זאגט ער, איך בין געבליבן שטיין, זאגט ער, זאגט ער, אויף וואס איז דאס, זאגט ער, אויף וואס איר ווילט. נגלה ונסתר, חסידות, תשובות, וואס די גרויסע גדולים וואס נישט די גאנצע חכמה צדיקים, זאגט ער, זאגט איך בין געבליבן שטיין, זאגט ער, דאס וואס דער טאטע זאגט אז עס איז געווען, זאגט ער, איז ער נישט מגזם, זאגט ער, איך האב עס אליינס געזען, זאגט ער, יא, זאגט ער, איי איי, זאגט ער, איך בין, זאגט ער, איך האב שוין געזען, זאגט ער, איך בין געווען א גמרא, איך בין געווען א רב, איך בין. זאגט ער, איך האב דאס נאך נישט געזען. פון אויבן ביז אראפ גאנצע שוין מיט העתקות, די אלטע מיט געבינדענע פאפיר האט מען דאך געהאט די נאוטבוקס די געבינדענע, זאגט ער, ער ווייסט גארנישט ווי אזוי ער האט עס אזוי געקענט שרייבן. דאס איז מיין טאטע פרעגט מיר איינער, זאגט ער, ווען מיין טאטענס חיבורים וואלטן ארויסגעקומען אויף די וועלט וואלט עס געווען זאגט ער א זאך, זאגט ער האט אסאך זיך מיט דעם אפגעגעבן. זאגט ער, אנדערע איז מרביץ תורה מיט די ישיבה, זאגט ער, יא, זאגט ער, פרעגט וויינט נאך דעם, זאגט ער, דער תהילים איז גענוג, קען מען דאס פארשטיין? תהילים איז א גרויסע עיקר. וואס? תהילים איז א גרויסע עיקר. יא יא. האט זיך אויסגעוויינט דאס הארץ צו יענעם תהילים. ער זאגט נישט וואס, זאגט ער, אז נפתח לי שער הרחמים והצלה. תהלים לשם נדרי שרייבט ער, האט געמאכט א נדר צו מאכן א חיבור, וועגן דעם גיבט ער דאס ארויס ערשט. אז נפתח, ער זאגט איך ווייס יא, איך האב געהערט פון א איד, דאס האב איך נישט געהערט פון טאטן, אבער ער זאגט אז ער האט עס געהערט, דער צייז איז געווען א גרויסער חסיד, אן אשכנזישער איד, ער פלעגט פארן אויף ליסקא אסאך, געווען א גרויסער גביר, געווען אין מונקאטש אויך. געקענט דעם זיידן גוט, ראצפערט, ער האט געהאט געלט און ער איז אנגעקומען איבעראל. יא, על כל פנים זאגט ער, זאגט ער, זאגט ער, אייער זיידע האט עס מיר דערציילט, אזוי האט ער זיך געשעמט, זאגט ער, אז ס'האט זיך אים אמאל גע'חלומ'ט און ליסקא אויף יעדנ'ס חיבור האט איר שוין געשריבן א פירוש, נאר אויף מיין חיבור האט איר זיך נישט געמאכט וויסענדיג. אזוי זאגט האט אים דערציילט, און ער איז אויפגעשטאנען מיט אים, זאגט ער כאילו ער האט געזען דוד המלך, עפעס אזא צורה כמוה, זאגט ער, נאכדעם האט ער געכאפט אז דאס מיינט מען תהלים, וואס איז זיין חיבור, זאגט ער זאגט ער האב איך פארשטאנען, זאגט ער מן השמים אז איך דארף מאכן אויף תהלים א פירוש. אזוי האט ער דיר דערציילט. אזוי האט ער געזאגט. טאטן האט עס נישט געהערט אבער אזוי האט ער געזאגט. קען מען פארשטיין אזעלכע זאכן? הערט עס פון א פרעמדן אין א געוויסן זין האט עס מער נאמנות נאך. יא, נישט די אינטערעסע דער איז אבער. יא, געזעסן מיט טאטע זאגט זיך דער טאטע דער זיידע איז זייער כסדר געשריבן זאגט ער ישרים יעדן זאך. זאגט ער ס'דא מענטשן וואס האבן א ישיבה זענען מרביץ תורה, איך וועל מרביץ תורה זיין מיט מיינע חיבורים מיט די ספרים. נו שוין, געקומען א היתר מאכט שוין, שוין געמאכט א ארדענונג. פארוואס זאל מען בלייבן אזוי בלייבן? דארט איז אונטערגעגאנגען, דא איז צוגעוואקסן, דא אין ירושלים און אנדערע. שטיין דעם אייבערשטנ'ס דרכים. כ'בין נישט דא די קינדערלעך און דאס איז געווען די מיינע אלע קינדער אזוי גרויס און זיך צו טון די היימישע שידוכים בכלל. לערנען, כ'מיין היינט איז דא אסאך לומדי תורה, מ'קען נישט אוועקמאכן אינגעלייט. מ'האט טאקע די מעגליכקייט מער אויך. שבת איז צרות אין אמעריקע. און רייך אין אמעריקע. וואס מען דארף זיך שטיצן. אזוי זיצן און לערנען און זיצן. די עיקר איז דער פסח זאל אונז ברענגען. שוין ברענגען און ווייטער ברענגען און אזויפיל ברענגען ס'זאל קיינער איבערלאזן. מיינט איר דא? איר דארפט פירן און איך וועל זיין א שותף מיט אייך וועגן משיח און גיין אינאיינעם. מסכים. איר זענט מסכים צום ביזנעס? יא. דער טאטע איז געווען אמאל אין קאנטרי אין א האטעל, איך ווייס נישט געווען דארט א חבדסקער חסיד, נישט קיין גרויסער חסיד, רופט ער זיך אן צום טאטן, איר הערט רבי, ווען משיח העט קומען, אונז חבד חסידים וועלן גיין פאראויס, זאגט ער, און יעדע איינע אנדערע גייט דערנאך. וואס מיינט דער טאטע פון יענקל? הערטס אויס מיין ליבע איד, איך וויל שוין ער זאל קומען און איך בין גרייט צו גיין נאך דיר. איינער זאגט, זאל ער נאר קומען, איך מאך נישט איך גיי נאך אייך, איר מעגט גיין פאראויס, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם. איר זענט מסכים אונז מיר קענען גיין אינאיינעם. גאנץ א פיינע זאך. די עולם איז מסכים דא, הא? מיר זאלן נאר דערלעבן דאס. נו וואס האט ער שוין צו ווארטן? מ'האמיר שוין א פרעזידענט ביידען, שוין דערלעבט צו נאך אזעלכע פערזענליכקייטן. יא, עס וויל זיך שוין נישט טוישן, מיר ווארטן דער אייבערשטער זאל העלפן. זאל מען זיין געזונט, מען זאל זען נחת פון די קינדער, די קינדער'ס קינדער, מען זאל קענען איבערגעבן פארן קומענדיגן דור. זעט דאך אויס אז ער האט דערלעבט דעם פסח און אנדערע אחרים. קיין יגיעה, יא אזוי שטייט עס טאקע בברכה. שוין, זאל מען זיך זען געזונטערהייט. דער רבי זאל זיך נישט מטריח זיין, איך נעם עס אן כאילו אונז קענען זיך שוין א לאנגע צייט. זאלן זיין געזונט און שטארק מיר זאלן זען נחת געזונטערהייט, דאס איז עס. כ'ווייס אז זאלסט וויסן אונז האמער שוין א לאנגע א לאנגע קייט. מיר זענען שוין געבוירן אין דער קייט. יא. יא. צוזאמקומען מיט אייך געזונט און נחת. מועד א גוט יום טוב. מועד א גוט יום טוב. יא. יא. זיין געזונטערהייט. איך ווייס נישט אין די האנט אזוי האט מען זיך געפירט אמאל ביי אונז. איך ווייס נישט אין די האנט. אה, דארף זיך לערנען. נישט דא, דו מיינסט דארט, דו קומסט אבער. אזוי מער אזוי נישט, ביי אונז איז מנהג, מער מנהג של רב. יא. רופט זיך אן דאס דארף מען מחבר נישט אליין זאגט ער, עטס ענגליש אידן מיינט זאגט ער אז עטס מוזט קישן די האנט, ווייל מען פלעגט קישן ר' הערשל ליסקער'ס האנט ער מאכט א טבילה, זאגט ער, ער איז געווען א שוואכער איד ער האט נישט געהאט כח אוועקצוציען די האנט האט מען געקישט די האנט, אזוי האט ער זיך געהאלטן, יא. נאכדעם איז דער טאטע געקומען זאגט ער שלום עליכם ווער איז דער בחור? זאגט ער ליסקער'ס זון. האב איך גוט געזאגט? אבער ס'איז יא, אבער אונז ווייסט מען אז ס'איז יא געווען אזוי די מנהג, און אונז איז עס אויך. סא, זיין געזונטערהייט.